Mimadas y custodiadas por las olas del Mediterráneo, las Islas Baleares poseen una magia que atrapa sin remedio, envolviéndonos con su brisa y acariciándonos con su luz. Por muchas veces que las hayamos visitado, siempre nos sentimos como la primera vez al volver a ellas. Y es que las Baleares albergan lugares maravillosos todavía por descubrir. Esas calas remotas a las que solo se llega caminando un poco más. Ese mirador en el que no habíamos reparado. Ese pueblecito escondido al final de todas esas curvas y acantilados. Mallorca, Menorca, Ibiza, Formentera y Cabrera nunca dejarán de sorprendernos. Aquí van unas cuantas razones por las que volver una y otra vez a las Islas Baleares. El Mediterráneo, ese manto de reflejos turquesas y esmeraldas que nos llena de felicidad, desde grandes arenales hasta pequeñas calas secretas, como Formentor, Fornells y Salmunia en Mallorca, Menorca y su camí de cabals, que lleva paraísos como Macarella, Pregonda, Turqueta y Galdana, y las mágicas Pitiusas, Ibiza y Formentera, de Portinax a Calador, de Benirràs a Calabasa, de Cala Saona a Millón para acabar en Sesilletes. Sus faros, los guardianes de la costa balear, nos atraen con un magnetismo sobrenatural. El faro de Formentor, en Mallorca, que aparece tras las curvas interminables de la Sierra de Tramuntana. El Cap de Barbaria, en Formentera, donde tantas veces nos creímos estar pedaleando en los fotogramas de Lucía y el sexo. O el faro de Punta Nati, en Menorca, desde el cual dicen que se avistan dragones entre las rocas. El encanto de sus pueblos, sus casas tradicionales, el olor a campo, el aire puro, la comida preparada con cariño y a fuego lento, sentirse el rey del mundo entre mar y montaña ande ya llegar a Sóller en su emblemático tren, la belleza ibicenca de Santa Eulalia del Río, Santa Gertrudis y San Carles de Peralta, y las laberínticas y pintorescas calles de Viñi Becabel. Sus espacios naturales protegidos, como el Parque Nacional Marítimo Terrestre del Archipiélago de Cabrera, el Parque Natural de las Salinas de Ibiza y Formentera, las áreas naturales de la Sierra de Tramuntana y las reservas naturales de Esvedrá, Esvedranel y los islotes de Poniente. Sus atardeceres, de los tambores de Benirràs al idílico Sombou, de la imagen hipnótica del sol escondiéndose tras Esvedrá, en Calador, al mirador de Saforadada, y de Cala Saona a la cova de Enxoroi. Lo daríamos todo por ver ponerse el sol en el Mediterráneo una y otra vez. Y sus amaneceres. El primer amanecer de España le pertenece a Menorca. Y no hay lugar más bonito para disfrutar lo que es Castel. Su sabor. Mesas y sobremesas impregnadas de esencia mediterránea. La deliciosa sobrasada mallorquina, el queso de Mahón, el sofrí payés, la caldereta de langosta y, por supuesto, las ensaimadas. Su gente. De nacimiento o de adopción, la gente que vive en las islas ama esta tierra sobre todas las cosas. Para ellos, ser isleño es un orgullo y una suerte, con razón. Los baleares o baleáricos son personas amables y hospitalarias. Y sí, puede que tengan fama de cerrados. Pero basta una conversación para que se abran y nos cuenten todas las bondades de sus islas.